İşte bu merdivenin başında şu arkamda gördüğünüz saçağın ucunda zamanında bir insanın yüzüne ait deri parçası uzun süre asılı kalmış. Haremde öyle bir yer varmış ki geceleri hava karardıktan sonra cinler toplanırlarmış oralarda ve gece sabahları kına geceleri düğünler yapar, horonlar teperlermiş. Cinlerin toplandığı o ortamdan herhangi bir insan geçecek olsa acımadan insanları çarpı verirlermiş. Mesela Zülfü Baltacıların da mescidi var. Matbaa amire görevlilerinin de mescidi var. Haremin mescidi var. Her birinin mescidi var. Enderun'da Ak Ağaların mescidi var. Ama hiçbirinde olmayan bir şey sadece Kara Ağalar'da var. Bu yol ne? Haremde padişahın gizli yolu, özel yolu. Bu yolu takip ederseniz haremin ne olduğunu ve ne olmadığını net bir şekilde öğrenirsiniz. Çünkü herkes bir şey söylüyor. Yok harem padişahın şahsi eviydi. Buradaki bütün kadınlar kızlar padişaha aitti falan gibi saçmalıyorlar. Padişah istediği zaman istediği yere dalabilirdi, girebilirdi, bakabilirdi, alabilirdi. Yok böyle bir şey. Bütün bu yalanların belini kıracak en doğru, elle tutulur, gözle görülür delil işte bu yoldu. Haremde en ilginç detaylardan bir tanesi Valide Sultan'ın yatak odasını çeviren 3 tane ocak. Bunları genelde hiç kimse görmez ve bilmez. Bu konuda bir tabela yok. Çok dikkatli bir gözle ancak bunları görebilirsiniz. O ocaklardan da ikisini görürsünüz, bir tanesini göremezsiniz. Haremde 3. Murat Has odasındaki su ve ateşin birbirini karşılayan bu armonisini illaki görmelisiniz. 16. yüzyıl İznik'te üretilen o mercan kırmızısıyla bize Osmanlı resim ve süsleme sanatının gelmiş olduğu yüksek seviyeyi göstermektedir. Topkapı Sarayı asırlar boyunca dünyanın merak ettiği bir yer oldu. Topkapı Sarayı içinde harem daha çok merak edilen bir yer oldu. Haremin içinde bilinen detaylar var. Ne kadar gezerseniz gezin göremeyeceğiniz, fark edemeyeceğiniz detaylar var. İşte biz size bu videoda Topkapı Sarayı hareminde gözlerden saklı müthiş gerçekleri anlatacağız. Tabii ki 7 tanesini. 7 çarpıcı hareme ait gerçek bu videoda sizleri bekliyor. 1. Yüzsüz adamın yüzünü yıllarca buraya astılar. Hainler unutulmamalı. Haremde gözlerden saklı 7 gerçek detay. İlki tüylerinizi diken diken edecek. Bakın şu an biz hareme Zülfü Baltacılar Dairesi'nin kapısından girdik. Arabalar kapısından da girilebiliyor. Ve girdiğimiz bu yerden hemen arkada bir merdivenle aşağı Zülfü Baltacılar koğuşlarına, hamamına ve çubuk odasına ulaşıyoruz. İşte bu merdivenin başında şu arkamda gördüğünüz saçağın ucunda zamanında bir insanın yüzüne ait deri parçası uzun süre asılı kalmış. Yani 1800'lerin başından ta ki 1915 tamiratına kadar 1,5 asra yakın burada sallandırılmış. Peki insanın tüylerini diken diken eden yüzülmüş bir insan kafası derisinin burada ne işi varmış? Tarihler 3. Selim dönemini gösteriyor. Bu yiğit adam Osmanlı Devleti'ni yeniden diriltmeye çalışan, ayağa kaldıran sanatkar ruhlu bu padişah, dünyanın en büyük kara ordusu, Napolyon Bonaparte'ın ordusunu kurduğu Nizam-ı Celid ordusuyla ilk kez yenilgiyle tanıştıran bu adamı Osmanlı'yı kalkındırmasın diye tahttan indirmek isteyenler Kabakçı Mustafa darbesini gerçekleştiriyorlar. 3. Selim tahttan indiriliyor. Yerine sarayın içinden darbecilerle işbirliği yapan yeğeni 4. Mustafa getiriliyor. Ve kendisini hapsediyorlar. Aylarca hapsedildiği dairede bir kurtulma umuduyla beklerken Alemdar Mustafa Paşa 16.000 askeriyle Balkanlardan gelip sarayın kapısına gelip Babussade'yi kapıyı kırmaya çalışıyor. Kapı ağaları onu oyalıyorlar. Padişah size hazırlayalım diyorlar. Yani Sultan Selim Han'ı tutuklu padişahı o arada 3. Selim öldürülüyor. Normalde Zülfü Baltacılar şu an kapısında bulunduğumuz bu daire mensupları kimdi? Sarayın özel korumalarıydı. Yani bugünkü karşılığı Cumhurbaşkanlığı Muhafız Alayı. Bütün bir asker Genelkurmay Başkanı ile beraber darbe yapsa da o darbeye karışmayacak Genelkurmay Başkanı'ndan yani Yeniçeri Ağası'ndan değil bizzat padişahtan emir alan askeri birlik. Vazifeleri neydi? Padişahı korumaktı. Sultan 3. Selim'i korumadılar. 3. Selim'in öldürülmesine göz yumdular.
Özellikle buradaki Zülfü Baltacıların baş ağası. Elimizdeki kaynaklarda Vezir Ağa diye geçen kişi. Buna öyle bir göz yummuştu ki daha sonra Alemdar sarayı basıp 2. Mahmud'u kurtarıp Kukla Padişah 4. Mustafa'yı 2. Mahmud'un abisini öldürüp bütün isyancıları hizaya aldıktan sonra Zülfü Baltacıların baş ağasını da ağır bir işkenceyle öldürdüler. Sonra yüzünün derisini yüzdüler. Ardından arkamdaki saçağın üzerine astılar. Neden? Bundan sonra bu dairede yaşayan Zülfü Baltacılar buradan her giriş çıkışta bu merdivenin başında sallanan o yüzsüz adamın yüz derisini görsünler de bir daha asli vazifelerine ihanet etmesinler diye bir ibret levhası olarak orada sallandırdılar. Peki ne oldu o yüzsüz adamın yüz derisine? 1915 yılında Topkapı Sarayı'nda çaplı bir tamirat yapılmıştı. O tamirat sırasında ortadan kayboldu. 2. Buradan sakın gece geçmeye kalkmayın. Cinler Sofası. Topkapı Sarayı haremde en ilginç detaylardan bir tanesi de Cinler Sofası. Bunu herhalde birçok insan duymamıştır. Haremi gezen gezmeyen. Cinler Sofası da ne demek? Yani haremde öyle bir yer varmış ki geceleri hava karardıktan sonra cinler toplanırlarmış oralarda ve gece sabahları kına geceleri düğünler yapar, horonlar teperlermiş. Cinlerin toplandığı o ortamdan herhangi bir insan geçecek olsa acımadan insanları çarpı verirlermiş. Tabii ilk etapta bir gülünç geliyor. Allah Allah, ayakları pek de yere basmayan bir hikaye gibi duruyor. Kim acep neden uydurmuş ola diye insan düşünmekten kendisini alamıyor. Cinler Sofası neresi diye sorarsanız, cevabı öğrendiğinizde o mekanın etrafına dikkatle bakarsanız aslında sorunun cevabını, bu hikayeyi neden kimin çıkardığını da şak diye anlamış olacaksınız. Cinler Sofası şu an benim dayandığım şu gördüğünüz alanın ta kendisi. Yani harem halkı bu hikayeye o kadar inanıyordu ki hava karardıktan sonra buralardan geçmemeye o kadar azami dikkat gösteriyorlardı ki şaşırırsınız. Peki neden? Burası neresi? Burası az ilerisi padişahın has odası. Şurası altın yol ve dışarıya çıkılan ana giriş kapısı. Ve şu gördüğünüz kapının arkası tam, yani bam telinin kopacağı nokta haremin hazine kapısı. Yani bu kapının arkasında hareme ait çok kıymetli hazineler ve mücevherler söz konusu. Hırsızlıklar gündüz olmuyor biliyorsunuz, gece oluyor. El ayak çekildikten sonra, hava karardıktan sonra, gözler yorgunlukla indikten sonra kötü niyetler ortaya çıkıyor. Çalacağını çalıp çırpacağını çırpıyor. Ve bu gördüğünüz kapıda kötü niyetli birçok insanın gözü kalabiliyor. Ne yapıyorlar? Masum bir hikaye ortaya çıkarıyorlar. Hazine kapısının tam önünü Cinler Sofası ilan ediyorlar. Aman ha, sakın ha, hava karardıktan sonra buralardan geçmeye süs ha. Geçerseniz burada horon tepen cinleri rahatsız edersiniz ve dahi sizi çarpmaları kaçınılmaz olur ha diyorlar. Ve tabii ki insancıklar o korkularıyla hava karardıktan sonra buradan geçemiyor ve haremin hazinesine de kimse kem gözle bakamamış oluyor. 3. Kara Ağlar Mescidi'nde bu resimlerin ne işi var? Haremeyn panoları. Topkapı Sarayı haremde illaki görmek gereken ama gözlerden kendisini saklayan detaylardan bir tanesi de Kara Ağlar Mescidi'nin çini panoları. Mesela Zülfü Baltacıların da mescidi var. Matbaa amire görevlilerinin de mescidi var. Haremin mescidi var. Her birinin mescidi var. Enderun'da Ak Ağaların mescidi var. Ama hiçbirinde olmayan bir şey sadece Kara Ağalar'da var. Bu muhteşem çini panolar. Bakın onlardan bir tanesi. Mihrabı boydan boya kaplayan devasa boyutlarda bir Mescid-i Haram panosu. Ortasında Kabe, etrafında tavaf alanı, onun etrafında revaklar, revak üzerinde kubbeler, onların arkasında kapılar, kapıların tek tek isimleri yazılmış ve arkada minarelere kadar. Peki neden? Sadece Mescid-i Haram mı? Hemen arka tarafa doğru dönelim. Bu kez bizi bir Mescid-i Nebevi panosu karşılamakta. Mescid-i Nebevi, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Medine'deki camisi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın yeşil kubbeli türbesini görüyoruz. Hemen yanında yeşil halılarla kaplı cennet bahçesini görüyoruz. Tek birimden oluşan avluyu görüyoruz. Avlunun içinde zamanında Hazreti Osman'ın diktiği hurma ağacını, kuyuyu görüyoruz. Sonradan Suudlar bu avluyu ikiye böldüler biliyorsunuz. Mescid-i Nebevi'ye ait bütün detaylar burada.
Peki neden? Aynı mescidin içerisinde bizi son derece şaşırtan üçüncü bir detayla daha karşılaşıyoruz. Bakın bir üçüncü pano. Bu gördüğünüz panoya ilk bakanlar hemen Kudüs diyorlar, Mescid-i Aksa diyorlar. Çünkü Mekke, Medine ve Kudüs İslam'ın 3 kıymetli şehri ve 3 kıymetli mescidi. Ama dikkatle bakarsak Kubbetü's Sahra'ya benzettiğimiz bu bir tepe başındaki o tek kubbeli yapının aslında Arafat meydanının ortasındaki Cebel-i Rahme yani Rahmet Dağı ve üzerinde zamanında var olan bugün maalesef Suudlar tarafından yıktırıldığı için günümüze ulaşamamış o küçük kubbeli mescit olduğunu göreceğiz. Hac zamanı binlerce çadır kurulmuş dört bir yanda ve gördüğünüz gibi kandiller asılmış gecelerini aydınlatmak için ve Cebel-i Rahme üzerinde bugün var olmayan mescit gözükmekte. Peki neden? Neden hiçbir birimi mescidinde değil, sadece Karaağaların mescidinde? Çünkü Topkapı Sarayı'nın Karaağaları sadece haremin kapısında bulunmaz, haremin dış ilişkileriyle ilgilenmez, aynı zamanlarda vazife icabı belli dönemlerde Harameyne, Mekke ve Medine'ye gönderilir. Hac zamanı binlerce insanın toplandığı hac kafilelerini yönetir ve haccın sağlıklı geçmesini sağlarlardı. Medine'de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mescidini, türbesini korur, bakımını sağlar. Efendimizin türbesine kimselerin giremediği en özel yerlerin anahtarını yanlarında taşır. En özel noktalara sadece onlar girebilirlerdi. Karaağalar son derece eğitimli, özel, altyapılı insanlardı. Basit birer kapı görevlisi kesinlikle değillerdi. Mekke ve Medine'nin hizmetçileri, hadimleri oldukları için onların mescitlerine Mekke, Medine, Mescid-i Haram, Mescid-i Nebevi ve Arafat Meydanı'nın çini panoları da konulmuştu. 4. Bu yoldan dışarı padişah bile çıkamazdı. At yolu. Topkapı Sarayı'nda hareme giriyoruz. Kapının ismi Arabalar Kapısı. Kapıdan girer girmez ayağımızın altına enteresan bir yol geliyor. Şimdi bakın burada mermer kaplama bir bölüm var. Burada da aynı şekilde. Burası bir oda, dolaplı kubbe. Ama odanın içerisinden enteresan bir şekilde küçük küçük taşlardan oluşmuş desenli bir yol geliyor. Bakın yolu takip ediyoruz. Bu yol ne? Haremde padişahın gizli yolu, özel yolu. Bu yolu takip ederseniz haremin ne olduğunu ve ne olmadığını net bir şekilde öğrenirsiniz. Çünkü herkes bir şey söylüyor. Yok harem padişahın şahsi eviydi. Buradaki bütün kadınlar, kızlar padişaha aitti falan gibi saçmalıyorlar. Padişah istediği zaman istediği yere dalabilirdi, girebilirdi, bakabilirdi, alabilirdi. Yok böyle bir şey. Bütün bu yalanların belini kıracak en doğru, elle tutulur, gözle görülür delil işte bu yoldu. Bu yol nereden geçiyorsa padişah oraya uğruyordu. Bu yol nereye uğramıyorsa padişahın orada işi yoktu. Padişah hareme gerçekten buradan girerdi. Hem de atıyla. Buradan bu şekilde gelirdi. Bakın şu an neredeyiz? Buradan büyük biniş rampası var. Aşağı doğru iniyor. Büyük biniş rampasına doğru gidip tebdili kıyafetle şehir dışına, şehrin içine açılabilirdi. Buradan aynı yoldan devam ederdi. Bakın burada bir at iniş rampası daha var. Buradan atına binip ya da atından inip buradan Adalet Kulesi'ne çıkabilirdi. Adalet Kulesi'ne yukarı doğru. Böyle hep padişah. Tekrar burada binek taşının atına binerdi. Sonra bu yoldan devam ederdi. Gelin. Bakın bir başka kapı açıldı. Burası neresi? Karaağalar Taşlığı. Karaağalara ait bir yaşam avlusu. Sağını solunu yer kaplama taşlarının delmişler. Niye? Olur da at sağa sola basar da kayar diye. Çünkü düz taşta, asfaltta atın ayakları kayar. Ama bunda hiçbir şey olmaz. Bakın buradan bu şekilde atıyla yürüyordu padişah. Buradan böyle yürüyordu ve bu şekilde en son o kapının içinden geçiyordu. Geçtikten sonra sol taraf Cariyeler Taşlığı'na gidiyor. Ama bu yol oraya gitmiyor. Padişahın Cariyeler Taşlığı'na girmesi yasaktır. Sağ taraf Altın Yol'a gidiyor. Daracık bir koridor. Atla oraya girip gezmek çok mümkün değildi. Padişahın orada da işi yoktu. Başka annesinin dairesi var. Annesinin dairesinin avlusuna açılan bir kapı var. İşte bu yol oraya giriyor. Avlunun içinden boydan boya geçiyor. Valide Taşlı ve annesinin avlusunun en ucunda bir binek taşıyla bu yol sona eriyor. Neden? Çünkü
oranın arkasındaki, yani o binek taşının yanında bir kapı var. Kapıdan içeri girdiğiniz zaman padişahların has odası başlıyor. Has odasından çıkıp annesinin taşlığının kenarındaki binek taşına binerek buraya geliyordu. Buradan işte Adalet Kulesi'ne mi gidiyor? Yoksa Birun avlusuna mı çıkıyor? Yoksa büyük biniş rampasına mı iniyor? Gideceği yere gidiyordu. Ama bu yolun dışında haremde hiçbir yere uğramıyordu. 5. Valide Sultan'ın kemiklerini bakın nasıl ısıtıyorlardı. 3 ocaklı yatak. Haremde en ilginç detaylardan bir tanesi Valide Sultan'ın yatak odasını çeviren 3 tane ocak. Bunları genelde hiç kimse görmez ve bilmez. Bu konuda bir tabela yok. Çok dikkatli bir gözle ancak bunları görebilirsiniz. O ocaklardan da ikisini görürsünüz, bir tanesini göremezsiniz. Yalnız kötü haber vereyim. Benim şu çekimi yaptığım tarihte 3 ocaktan bir tanesi zaten bu odanın içinde, ikisi de restorasyonda. Ben yine de anlatmaya çalışacağım. Biliyorsunuz yaşlı insanlar çok üşürler. Kemikleri üşür. Bundan dolayı sıcakta kalmayı çok severler ve ihtiyaçları vardır. Padişahın annesi ki koskoca Valide Sultan, onun yattığı yerin sıcak olmasına ayrıca ihtimam gösterilmiştir ve bu konuda dikkatle bakılmazsa görülmeyen detaylar ortaya konmuştur. Şimdi şu gördüğümüz 4 oda haseki odaları, padişahın eşlerinin odaları. Bu kapı eğer açık olmuş olsaydı içeri girdiğimiz zaman bu odanın şu duvara bakan kısmında bir ocak bizi karşılayacaktı. Bu bir. Beni takip edin. Bakın burada restore edilmekte olan bir ocak var. Restore edilmekte olan bir ocak. Bu gördüğünüz ocak da arkaya doğru bakıyor. Yani arkada bir duvar var. Duvarın arkası Valide Sultan'ın yatak odası. Yatak odası dediğim öyle kocaman bir oda değil. Minicik bir sokuntu. Kadıncağız oraya uzanıyor. Gelin hanımın odasındaki ocağın sırtı kayınvalidenin yatağına bakıyor. Bu bir ara giriş. Ocaklı sofa. Buradaki ocağın sırtı kayınvalidenin uzandığı o sokuntuya bakıyor. Beni takip edin. Bakın burası da kayınvalidenin odası, Valide Sultan odası ve odanın içerisinde restore edildiği için maalesef göremiyoruz. Şurada bir kapı var. Bakın burası bir çıkıntı. Niye çıkıntı? Burada ocak var. Açık ocak. Burada bir kapı var. Kapıdan giriyorsunuz. Solda minik bir sokuntu. Orası kayınvalidenin, yani gelinlerin kayınvalidesi, padişahın annesinin, bir önceki padişahın eşinin, Valide Sultan'ın yatak odası. Buradan bir ocak ayak tarafından ısıtıyor. Oradan gelin odasından bir ocak baş tarafından ısıtıyor. O ocaklı sofadaki ocakta yandan ısıtıyor ve 3 ocağın ısıttığı sıcacık 3 duvarın arasında yaşlı padişah annesi burada huzur içerisinde istirahatini gerçekleştirmiş oluyor. 6. Ateş ve suyu bu odada kim karşı karşıya getirdi? Sivil mimarinin bir numaralı adamı ve tasarımları. Burası 3. Murat Has Odası. Mimar Sinan'ın ortaya koyduğu sivil mimari örneklerinin en güzeli. Biz Mimar Sinan'ı cami, medrese yapan mimar sanırken sivil mimaride ev yapılarında da bir numara olduğunu öğrenmiş bulunmaktayız. Fatih, 2. Bayezid, Yavuz Kanuni ve 2. Selim. İstanbul'un fethinden sonra 5 padişah mukaddes emanetlerdeki has odada yatılı kalmışlar. Orada ikamet etmişlerdi. 3. Murat'ın canına tak etti. Dedemin dedesinin dedesinin odasında kalmak istemiyorum dedi. Ve Mimar Sinan'a bu gördüğünüz odayı yaptırdı. Mimar Sinan bu gündüz oturmak, gece istirahat etmek için yapılan bu eseri inşa ederken muhteşem estetik detaylar ortaya koydu. Kulağınıza su sesi geliyor mu? Şıkırtıyı duyuyor musunuz? Buraya Mimar Sinan bir selsebil koydu. Gördüğünüz gibi çok katlı bir selsebilde içeriye akan su onlarca gözden şırıl şırıl hemen önündeki yalak kısmına akmakta, harikulade bir su sesi ortaya koymakta. Hemen suyun, yani sebilin karşısında da harikulade detaylarıyla bir ocak arz endam etmekte. Yani su ve ateş birbirini görmekte. Baktığınız zaman ocağın yaşmak dediğimiz şu perde kısmı, yaşmağın etrafını ören bahar dallarıyla çevrili panolar, hemen kenarında hacimli çinlerle yapılmış çerçeveler ve etrafında hatayiler. Hakikaten göz alıcı bir sanatla karşımızda bulunmakta. Haremde 3. Murat Has Odası'ndaki su ve ateşin birbirini karşılayan bu armonisini
illaki görmelisiniz. 7. Çini sanatında hiçbir eser onunla yarışamadı. 3. Murat'ın has oda çinileri. Topkapı Sarayı haremde görmeniz gereken en özel detaylardan biri de Sultan 3. Murat'ın has odası çinileridir. Normalde çini, adı üzerinde Çin'de icat edilmiş bir sanat. Pişirilmiş toprağın seramikli, sırlı hale getirilmesi. Ama bunu dünyada zirveye çıkaranlar Osmanlı toplumu olmuş. 15, 16 ve 17. yüzyıl Osmanlı Çinileri. Aslında Orta Asya'da Timur dönemi Çinleri de muhteşemdir ama onlar sırlı boyadır. Osmanlı klasik dönem Çinleri sır altı tekniğindedir ve bunların en güzelleri işte bu arkamda gördüğünüz Çinilerle 3. Murat has odasının içindeki Çinilerdir. Renkler muhteşemdir. Fırından yeni çıkmış kadar parlaktır. Hiçbir şeklin kontürü bir diğerine taşmamış, boyalar renkliliğiyle, canlılığıyla ve birbirine karışmamasıyla ortaya harikulade panolar koymuşlardır. İşte bu muhteşem sanatta kalite kendisini göstermektedir. 16. yüzyıl İznik'te üretilen o mercan kırmızısıyla bize Osmanlı resim ve süsleme sanatının gelmiş olduğu yüksek seviyeyi göstermektedir. Topkapı Sarayı'nda haremi gezdik. Haremin bilinmeyen detaylarını, ilginç, farklı, herkesin giremediği koridorların, kapıların arkasında aramaya çalıştık. Ve size tek tek bizzat yerinde göstermek istedik. Ve sanıyorum birçok detayı da sizler yerinde görmüş oldunuz. Harem bizim için çok kıymetli, çok özel bir yer. Mahrem, bilinmesi zor bir yer. Bunların içerisinde haremin yanlışlarının arasından doğrularını öğrenmek için bunları görmek, bilmek zorundaydık. Ve bugün bu çabayı hep beraber sarf ettik. Sizinle beraber doğru tarihi öğrenme adına bu 7 maddeli tarih videolarına devam edeceğiz. Yeter ki desteğinizi bizden eksik etmeyin. Videolarımızın sayısını, izlenme sayısını arttırmak için lütfen bizlere yardımcı olun. Selamlar.